ענין פון טהרה, זרקתי עליכם מים טהורים, אלע פרעגן זיך אויף דעם, דא שטייט ואומר, וואס איז דער צווייטער פסוק? שנאמר וזרקתי עליכם מים טהורים, שטייט דאך שוין דער ענין פון טהרה, וואס ברענגט ער צו ואומר מקווה ישראל השם, וואס שטייט אינעם צווייטן מאור? שטייט פון צדיקים אזוי, פארוואס ברענגט ער צו מקווה ישראל השם? ס'איז דא שש מעלות, מקווה איז דאך די נידריגסטע, ס'איז דא א מעיין, א מחובר, נאך אסאך פריערדיגע זאכן פאר די מקווה, נאר מקווה ישראל השם איז דאך באמת א מליצה וואס די משנה זאגט דא, דער פשוט'ער טייטש גייט עס דאך ארויף אויפן אייבערשטן, מקווה די טייטש א לשון פון תקווה, אז דער אייבערשטער איז די האפענונג פון די אידן, דאס טייטשט דאך באמת מקווה ישראל השם, נישט א מקווה ווי מען טובל'ט זיך, איז זאגן די צדיקים אז איבער דעם כאפט אן מקווה, ווייל מקווה איז א לשון פון אסיפה, אסיפתן זו היא טהרתן, אז אידישע קינדער האלטן זיך צוזאמען און איינער האט ליב דעם אנדערן, דאס איז א מקווה. צדיקים האבן זיך גע'טובל'ט צווישן אידן אליין אז עס איז נישט געווען קיין מקווה. מקווה ישראל, אז אידן צוזאמען האבן זיך ליב, איז דאס אליין, שטייט אזוי א משנה לגבי כל ישראל נקראו חברים, שטייט אין מועד, דאס ענין פון אסיפה אז אלע די גאנצע כלל ישראל קומט זיך צוזאמען, דאס אליין איז טהרה. איז די ביידע בחינות וואס מיר האבן געשמועסט אז אלס אן הקדמה על תנאי צוצוקומען אנצורירן צו רבי שמעון בן יוחאי, מוז מען האבן יראת שמים מיט טהרה, און ענווה ברענגט צו צו די ביידע זאכן. איז קודם זאגט ער וזרקתי עליכם מים טהורים, די ענין פון טהרה, און דאס איז אויך טהרה, דאס וואס איז אן שפלות רוח איז נישט מעגליך אז איינער זאל ליב, דעמאלטס איז יעדער איינער פאר זיך אליין א מחיצה, קען מען נישט ליב האבן א צווייטן איד. אז מ'איז באחדות, דאס דאס איז טהרה, איז טהרה פון די מקווה וואס די אייבערשטער וזרקתי עליכם מים טהורים, און טהרה פון ענווה פון ואומר מקווה ישראל השם. נו, זינג ווייטער.